Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Nasiam bapa inang, sonai age na maposo pakon sikolah minggu, pakon atap ise pe na boi manihuti ibadatta on secara live streaming. Sadari on ai ma minggu na pa-23-hon dob Trinitatis, tanggal 7 November 2021. Sadari on homa iadongkon hita minggu pesta Seksi Bapa GKPS na pa-26 tahunhon. Tema ni minggunta, hasadaon pakon pangidangion na marbuah, na ibuat humbani Kolose 1 ayat 10. Pakon subtema ai ma, mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipadiateian mandompakkon paruntolan ni goluh. Paima pangkah hita ibadatta, dear ase martonggo hita secara pribadi hubani Tuhan, ase Tuhan ma na maroh i tongah-tongahta sanggah ibadatta on. Amen. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, marmalas ni uhur do hita bani panorang sadari on, marhiteihon Minggu Pesta Seksi Bapa GKPS. Tarpuji ma Tuhanta na manjalo ganup bapa, gabe malim i tongah-tongah ni rumah tangganta be. Ibagas malas ni uhur do hita sanari on, mardingat holong ni Tuhan na tongtong manrahut hita, mambahen boi hita riap pakon haganup bapa i kuria on, mamuji Tuhan bani parmingguon on. Buei do bapa roh nuan ijon, tapi dong do na lang ijon. Sonai homa dong na dob parlobei manadingkon hita. Age pe sonai, totap do holong ni Naibata Bapa, na manongtong in sirsir, manggoki halumeion na tinadingkon ni bapa i tanoh on. Malas ma uhurta bani dear layak ni Tuhan in. Paima pangkah hita ibadatta, dear ase mandoding hita hubani Haleluya nomor 417, ayat 1 pakon ayat 3, sanggah mandoding hita masuk ma barisan prosesi. Sai ulang lupa ma, tongtong arahkon ma hasoman, ai tanda ni hita tongon na dob gabe susian. Dodingkon hita ayat patoluhon. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Napuji ma Naibata, Bapa ni Tuhan Jesus Kristus, na dob mamasu-masu banta bage ni pasu-pasu partondion hun nagori atas ibagas Kristus. Ai ipilih do hita ibagas Ia, sanggah lape itombei dunia on, asa pansing hita anjaha lang panurakon i lobeiNi, ibagas holong ni uhur. Itotapkon hinan do hita Bani, gabe anak ni aiNi marhitei Jesus Kristus, mangihutkon rosuh ni uhurNi. Gabe puji-pujian bani idop ni uhurNi na marmulia in, na niidopkonNi banta hinaholonganNi in. Ibagas Ia do dapot hita haluahon marhitei darohNi, ai ma hasasapon ni panlanggaron, domu hubani habayakon ni uhurNi. Na unjah binerehonNi banta ibagas hapentaran ampa hauhuron. Ipabotohkon do banta rusia ni sura-sura ni uhurNi, domu hubani haputusan ni uhurNi, na dob tinotapkonNi hinan ibagas diriNi. Isurahon do bani gok ni panorangNi, pasadahon haganup, na adong i nagori atas ampa na i atas tanoh on, i toru ni sada ulu, ai ma Kristus. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, Martonggo ma hita. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu Tuhan, na dob manlayak-layakkon bage ni pasu-pasu partondion na hun surga, gabe itanda hanami rusia ni sura-sura na dob tinotapkonMu hinan ibagas dirinami. In do na ihatarimakasihkon hanami marhitei parsombahannami on. Halani ai ondos Bamu ma ganup hanami on. Marondos do homa hanami hu Bamu bani Minggu Pesta Seksi Bapa sadari on. Bahen hasangapon ni goranMu ma haganup ranggian ni ibadahnami on. Jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami on ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Sihol do uhurnami Tuhan, pajumpah bohi pakon ni Ham. Roh ma Ham sonari Tuhan, asa ipodai Ham hanami. Mandoding hita bani doding Haleluya nomor 450, ayat na parlobei pakon ayat na patoluhon. Ham do na roh margogoh tongon, laho patorsahon hanami on. Roh ma Ham sonari Tuhan, ase podai Ham hanami. Dodingkon hita ayat 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, ibagas toruh ni uhur roh do hanami hu Bamu mamboan hagalekonnami. Tatap Ham ma hanami tinompamu on na roh marsombah ampa marpangindoan hu Bamu. Saor ma Ham rapkon hanami Tuhan, jalo anjaha urasi Ham ma hanami pardosa on. Tangis do hanami mandompakkon na masa sonari on. Manusahi pingkiran sonai paruhuronnami do in. Gabe songon na kahou ampa mago do pangahapnami binahen ni paruntolon sonari. Parnaboriton na masa bennami. Manatap ma Ham Tuhan. Patugah Ham ma aha sibahenonnami. Ale Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur na tarsuhur, horong Ham ma ringismu hubannami, salpuhon Ham ma haganup dosanami, ulang ma halani sitaronon in gabe galek hanami kuriamu on. Bere Ham ma panorang hubannami, laho marhamorahon janah marunduk ni uhur i tongah-tongah ni harajaonmu. O Tuhan, idop ma uhurmu hubannami. Malungun tumang do uhurnami Tuhan mardingat parlahonami. Hotop do ibogei hanami hatamu na ipadas ni juak-juakmu. Tapi gati do lang ihorjahon hanami podah na tinonahkonmu in. Halani ai roh do hanami marsombah hu lobei-lobeimu, laho mansopotkon dosanami pakon mangelekkon idop ni uhurmu. Jalo Ham ma pangindoannami on, o Tuhan, holong ma ateimu. I toruh ni silangmu ma ale Jesus Tuhannami, iuseihon hanami iluh sonai rundut ni pingkirannami. Halani pardosaon in hotop do gabe sirang janah lambin roh daoh ni hanami humbamu. Parsaorannami rapkon hasoman pe lang be songon na iharosuhkon ni uhurmu. Togu Ham ma hanami ale Tuhan, ajari Ham ma hanami, ase ulang kahou langkahnami. Holong ma Ham bannami Tuhan, idop ma uhurmu. Ham ale Tuhan, holong ma uhurmu. Tompa Ham ma uhur na bayu marhitei Tonduymu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoronmu. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal sasapan ni dosa. Martuah ma halak na dob sinasap panlanggaronni, na dob nirungkub dosani. Martuah ma halak anggo seng ihira Jahowa bani hajahaton. Ibagas holong ni Naibata Bapa, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma huria. Paima iahon hita hata haporsayaonta in, riap hita manoding hubani Haleluya nomor 329, ayat 1 pakon ayat 2. Eta ma ihutkon Jesus, na roh pagoluhkon ganup jolma. Ai holong uhurni bai pardosa, isasap do ganup dosanta in. Dotongkon hita ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma hata haporsayaonta, songon na sinaksihon ni haganup jolma na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai mulak ma gira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsada na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonang i lambung Jesus, sonang na roh hujin, ulang be ho mabiar laho mangayaki in. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 252, ayat 1 pakon ayat 2. Sonang i lambung Jesus, sonang na roh hujin, ulang be ho mabiar laho mangayaki in. Sai idilohon Jesus, irikkon ma lah ahu, marhitei hagolapan, janah haporsiaon. Sonang i lambung Jesus, sonang na roh hujin, ulang be ho mabiar laho mangayaki in. Sonang i lambung Jesus, dob hita laho hujin, ianan na tarsurul do i lambung ni on. Dodingkon hita ayat 2. Sonang i lambung Jesus, nari, masuk ma hita hubani acara khusus. Horas ma hubani nasiam haganupan, kuria GKPS ija be pe marianan. Selamat Minggu Bapa GKPS ma hubani nasiam. Salam hasadaon pakon pangidangion na marbuah ibagas goran ni Jesus Kristus. Ibagas malas ni uhur do hita sadari on marhasadaon, janah pos do uhur nami, ipasu-pasu Naibata do nasiam marhitei pesta Bapa GKPS sadari on. Tonggo nami, tongtong do nasiam jorgit pakon igoki malas ni uhur ampa damei ni Tuhanta Jesus Kristus. Totap ma homa hita marsitonggoan mandompakkon na masa ibagas na mandompakkon pandemi COVID-19 nuan on. Domu hujin, ihasihol uhur nami do manise nasiam hasoman sahaporsayaon, khususni haganup Bapa GKPS bani ari na gok malas ni uhur on. Banggal tumang do peranan ni bapa i tongah-tongah ni pargoluhon on, baik i rumah tangga, sonai age i tongah-tongah ni kuria. Mangihutkon Bibelta, hajongjongon ni bapa ai ma selaku malim bani rumah tanggani. Ambah ni ai, hata rumah tangga atap keluarga ibagas hata Gorik ai ma patria, humbani hata pater, na mararti bapa atap ayah. Halani ai, sahalak bapa na ihaholongi pakon ibanggahon keluarga, lang sungkup hape pitah na sukses bani karir, bayak, marjabatan, tapi ai ma bapa na mamingkirhon ampa mambahen rumah tanggani gabe harosuh i lobei-lobei ni Naibata. Hasadaon pakon pangidangion ni kuria na marbuah, lang terlepas humbani hatotorsa ni pargoluhan ni rumah tangga na gabe gareja na etek-etek. Selaku malim bani rumah tangga, iampeihon Naibata do tanggung jawab hubani bapa, laho patuduhkon keteladanan, kepemimpinan, holong, kedisiplinan, pakon pangajarion hubani anggota keluargani, ase mampu mandalankon pandiloon ni Tuhan. Arap do uhur nami, ase haganup Bapa GKPS boi gabe inisiator ampa usihan bani sagala horja na marbuahkon hadearon. Marhasoman semangat Minggu Pesta Bapa GKPS panorang on, iojur hanami ma ase haganup Bapa GKPS boi lambin mambotoh ampa pataridahkon perananni, na sonin banggalni i tongah-tongah ni rumah tangga, sonai age i kuria. Halani ai, pakei hita ma homa panorang na madear on, laho manonggohon haganup Bapa GKPS. Sonai mangkatarimakasihkon hajongjongan ni Seksi Bapa GKPS, na dob 26 tahun mandalankon horja pandiloonni i GKPS. Selamat Minggu Pesta Bapa GKPS ma banta haganupan. Sai ihasomani idop ni uhur ni Tuhan ma nasiam haganupan. Horas. Horas ma hubanta haganup, bapa inang na maposo pakon sikolah minggu, haganup kuria ija be pe nasiam marianan. Selamat Minggu Bapa GKPS ma hubanta haganupan. Panorang na madear on, ai ma panorang banta lambin pataridahkon hajongjonganta selaku Bapa GKPS, selaku malim, selaku sipambobai, sitiruon janah siusihon i tongah-tongah ni keluarga pakon kuria. Halani ai, ringgas be ma hita pangkobaskon horja pandiloonta in. Ulang be marlambin-lambin, janah marsidalian. Maningon gabe dalan ni pasu-pasu do hita haganup bapa on. Bani bulan Oktober on, das hubani Desember on, adongkononta do kegiatan sayembara marsulim bapa sa-GKPS bani tolu kategori. Na parlobei bapa, na paduahon na maposo, pakon na patoluhon remaja. Dukung janah dihuti bapa ma kegiatan on. In ma na gabe salah sada hataridahon ni hapongkutanta bani horja pangidangion in. Horas, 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 horas. Ayah, terima kasih telah memilih ibuku menjadi istrimu, sehingga aku bisa dilahirkan di dunia ini. Terima kasih buat perjuangan dan cinta yang kau taburkan untuk hati ini. Terima kasih buat sikapmu yang terlihat masa bodoh. Namun terkadang itu adalah caramu untuk memperhatikan diri ini. Terima kasih buat ketegasanmu untuk membentuk karakter ini. Meskipun dunia mengenal dan berkata, kasihmu tidak sebesar kasih ibu. Tapi aku merasakan kasih tulusmu yang sudah engkau berikan untuk hidupku. Ayah, kini aku sudah bertumbuh besar. Terima kasih untuk selalu bersabar. Terima kasih untuk segala hal tunjuk dan ajar. Meskipun gelombang hidup ini berat dan membuatku gemetar. Bagiku ayah adalah sosok yang sangat tegar, yang selalu menyadarkanku untuk terus belajar dan juga bersabar, yang selalu menuntunku layaknya seperti lampu pijar, yang bersinar untuk menyinari orang sekitar. Ayah, engkau adalah sosok yang pantang menyerah, menjadi tulang punggung keluarga yang tidak kenal lelah. Kau terus berjerih payah demi masa depanku yang cerah dan hidupku yang lebih terarah. Engkau adalah sosok penasehat dengan segudang nasihat yang bermakna. Engkau adalah sosok yang mengajarkanku bahwa hidup ini bukan hanya tentang harta, tahta, cinta, dan cita-cita. Tapi hidup ini adalah usaha dan doa. Ayah, meskipun terkadang pundak ini tidak kuat menahan guncangannya. Meskipun terkadang sayapku terlalu rapuh untuk terbang tinggi mengitarinya. Meskipun terkadang perahuku tidak terlalu kokoh untuk mengarungi arus derasnya. Meskipun mata ini dipenuhi dengan linangan air mata. Meskipun hidup ini digerogoti masalah yang begitu menyiksa. Engkau selalu hadir bagiku, menjadi seorang penyemangat dan pendoa. Ayah, maafkan jika bibir ini sering menyayat hatimu sehingga terluka. Maafkan jika sikap ini sering membuatmu merasa tidak berharga. Maafkan jika raga ini belum bisa membuatmu bahagia. Aku hanya bisa berdoa kepada Tuhan Sang Pencipta, supaya aku tidak menyia-nyiakan semua asa dan usaha, supaya kelak aku bisa membalas budi baikmu, menghargaimu, menyayangimu, merawatmu sampai masa lanjut usia, dan memutih rambutmu. Terima kasih atas tugas dan tanggung jawabmu sebagai kepala keluarga. Ayah, ucapku, doaku, terima kasih. Shalom ma homa hubani bapa inang na maposo pakon sikola minggu na mandihuti ibadah live streaming hun GKPS Padang Bulan. Tarlobih bani sadari on, ai ma Minggu Seksi Bapa GKPS na pa-26 halihon. Ihatahon hanami selamat Minggu Bapa GKPS ma hubanta haganupan. Sonari tangar hita ma tingting bani kurianta, na parlobei ihatahon hanami selamat ulang tahun hubani nasiam na marulang tahun bani tanggal 1 sampe das tanggal 7 November 2021. Na parlobei, ai ma Talia Indria Sipayung, keluarga Wilson A. Sipayung bani tanggal 1 November. Na paduahon, Solideo Jusano Sipayung, keluarga Prima Panca Putra Sipayung bani tanggal 1 November. Na patoluhon, Bapa Wisman Sinaga bani tanggal 2 November, Bapa Pendeta Ito Belihar Purba, tanggal 2 November, Inang Hernawati Hutabarat, keluarga Antonius Damanik, tanggal 2 November, Jo Reynard Saragih, keluarga John Pandapotan Saragih, tanggal 2 November, Wine J. Purba, keluarga Sintua Wan Rispindo Purba, tanggal 2 November. Bapa Edi Simon Simanjuntak tanggal 4 November, Mirel Avisael Gita Sitanggang tanggal 4 November, Bapa Hotman Purba tanggal 5 November, Inang Samas Dewi Hutabarat, keluarga Bahtera Gaya Saragih tanggal 5 November, Yesi Angelina Sipayung, keluarga Prianda Sipayung tanggal 5 November, Bapa Gustav Purba tanggal 6 November, Bapa Sintua Darman Ferianto Saragih tanggal 6 November, Inang Rostiana boru Saragih, keluarga Sintua Serto Sipayung tanggal 6 November, Inang Menriosa Sipayung, keluarga Sugianto Girsang tanggal 6 November, Angelia Gresiuli Sidauruk, keluarga Henry Donald Sidauruk, Sebastian Yoel Simarmata, keluarga Edward Simarmata, tanggal 6 November. Na paduahon, na mangidangi bani partonggoan Jumat 12 November 2021, tuan rumah ai ma seksi na maposo, parambilan Bapa Sintua Surya Sembiring, paragenda Andrado Sipayung, pandoding Ida Saragih, singers Ido Saragih, Yuli Purba alias Ka Purba, parmusik Andre Sinulingga, Timni dan Sujono Sumbayak, doa syafaat Ervianora Damanik. Na mangidangi bani Minggu 14 November 2021, parambilan ai ma penginjil Nursinta Manik, paragenda Bapa Sintua Darman Saragih, pandoding Inang Sintua Martina Girsang, partingting Bapa Sintua Edu Rizwan Purba, parmusik Bapa Sintua Jan Saberlan Purba, song leader Bapa Sintua Budiman Damanik, Bapa Sintua Remon Simanjuntak, pakon Bapa Junawi Saragih. Prokes sektor tolu, koordinator Sintua Anita Aruan. Sermon kuria bani hari Kamis 4 November 2021, pukul 17 WIB, ibaen hita do sermon kuria, ai ma na laho manangkasi ambilan bani 28 November 2021, pakon ambilan bani 5 Desember 2021. Haganup anggota majelis jemaat, calon sintua, calon syamas, pakon anggota kuria, iontang do mandihuti acara on melalui Zoom meeting. Acara on boi do homa idihuti secara live streaming i channel GKPS Padang Bulan. Minggu Pesta Bapa. Minggu sadari on, 7 November 2021, ai ma Minggu Seksi Bapa sa-GKPS. Halani ai bani minggu na roh on, Seksi Bapa do mangidangi bani kebaktian Minggu, tonggohon hita ase mardalan ibagas na dear. Ibadah PA Seksi Inang GKPS secara online diadakan pada hari Selasa, tanggal 11 bulan 11 2021. Host dan MC Nyonya Pendeta Ito Belihar Purba, doa syafaat Nyonya Ranelekan Haloho, koordinator Sintua Martina Girsang. Na mangihut sidang jemaat, penetapan program strip APB tahun 2022, ibahen bani Minggu 28 November 2021, ase haganup seksi, tumpuan, KMBI, KMS, seksi pembangunan mambahen rencana kerja paling lambat ijalo PHMJ 21 November 2021. Marpadan marhajabuan. Sihol mangadongkon marpadan marhajabuan Novia Angela Sidauruk, niombah ni keluarga Sintua William Girsang Saragih, Inang Rosmaida boru Tambun hun sektor 2, pakon tunanganni Renol Apriko Siregar, niombah ni keluarga MP Siregar Ondi, pakon Inang R boru Sitompul, hun Kuria HKBP Resort Kota Pinang, bani Jumat 12 November 2021, i GKPS Padang Bulan, masuk jam 9.30. Pangapohon kuria, bani Minggu 14 November 2021, ibaen hita do pangapohon kuria hubani keluarga, ai ma na parlobei keluarga Inang Erselina Sijabat hun sektor 3, keluarga Horasman Sembiring sektor 1, keluarga Sintua Jekonia Saragih sektor 3, keluarga Gibson H. Purba sektor 3. Ipangindo ase haganup perwakilan seksi, pengurus sektor, pakon diakoni sosial roh ma bani acara on. Na terakhir, awas COVID-19. Pandemi COVID-19 i Sumatera Utara dan Medan domma semakin menurun. Secara khusus i Sumatera Utara pakon Kota Medan, data bani na saminggu terakhir, jumlah kasus baru satu minggu terakhir 81 orang atau pe 12 per hari. Kota Medan jumlah kasus satu minggu terakhir 41 halak atau dalam kurung 6 per hari. Age pe domma marhurang na positif COVID-19, khusus di Kota Medan, ipangindo hubanta haganup ase totap waspada, totap mengikuti petunjuk pemerintah, ai ma mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, membatasi mobilitas dan interaksi, serta menjauhi kerumunan, janah totap margolgol martonggo. Na terakhir sahali ai ma galangan ibaen hita, nokkan ai domma ibagi amplop, janah baen hita na hadir bani ibadah langsung, galangan ibaen ibagas amplop, janah ipatumpu tingki mulak holi hita i lobei ni gareja on. Ai ma tingting na masa pakon simasaon bani kurianta ibagas saminggu on, ase martonggo ma hita. Ham Bapa nami na marianan i nagori atas, puji-pujian pakon tarima kasih ma sombah nami hu lobeimu, bani ganup holong ampa pasu-pasumu na iahapkon hanami bani goluh nami. Tarlobih bani panorang on, boi hanami marsaor pakon Ham marhitei ibadah nami. Hassi pe lang boi tumpu hanami haganupan i gareja on Tuhan, deba hanami maribadah secara live streaming, tapi haganupan in Tuhan lang marpakurangi pamujion pakon panombahon nami hu Bamu. Tongtong do hanami martarima kasih hu Bamu Tuhan, bani hasoman nami, orang tua nami, atap pe niombah, na marulang tahun bani sadari on, bani na saminggu on. Ham ma homa na masu-masu sidea tongtong Tuhan, bani pertambahan ni umur ni sidea. Ham ma tongtong homa na gabe andalan pakon hatengeran ni uhur sidea, bani na mandalani ari-ari ni goluh ni sidea. Bere Ham hasehaton tongtong Tuhan. Bere Ham rejeki, bere Ham aha na porlu bani sidea, ase ibagas malas ni uhur tongtong sidea bani na laho mamuji pasangapkon Ham. Tuhan, martonggo do homa hanami bani sadari on mangkatahon tarima kasih hanami. Boi hanami merayakan pesta Bapa GKPS na pa-26 hali on. Tongtong do hanami mangelek hu Bamu Tuhan, na mangurupi hanami. Hanami selaku malim i tongah-tongah ni keluarga nami. Ham ma tongtong na mangiring-iring hanami, ase boi hanami Tuhan pataridahkon keteladanan, pataridahkon holong, pataridahkon pangajarion hubani anggota keluarga. Ase mampu hanami Tuhan bani pandiloonmu. Janah lang singgan ijai homa Tuhan ase hanami Bapa, boi gabe inisiator bani haganupan na madear i tongah-tongah ni masyarakat, terlebih ma i tongah-tongah ni kuriamu. Pargogohi Ham hanami Tuhan, ase boi hanami mandalankon in selaku tanggung jawab nami sebagai bapa na harosuhkon uhurmu. Tuhan, martonggo do homa hanami hu Bamu, bani anggota ni, atap adong anggota ni kuriamu na ibagas na boritan bani panorang on. Ibotoh hanami orang tua nami, Nyonya SD Sipayung, Bapa Sintua Jeksiner Saragi, Bapa Sintua Pormen Girsang, na boritan, na hurang sehat ibagas hatuaon secara fisik, Tuhan. Tapi tenger uhur nami bani haporsayaon na senantiasa iperbaharui. Lang songon fisik na makin matua, Tuhan, tapi haporsayaon semakin hari semakin baru. Janah ai do pangarapan ni sidea, pangarapan nami, na tongtong mambere kekuatan bani na mandompakkon goluh ni bani masa hatuaon ni sidea. Pakon piga-piga na lang ibotoh hanami, Tuhan, tongtong hanami marondos, Ham ma na mangkasomani, janah na marmudu-muduhon sidea. Itonggohon hanami do homa, Tuhan, hubamu bani anggota ni kuriamu, atap na adong bergumul bani pekerjaan, masalah ekonomi, atap pe masalah-masalah na legan. Hubamu do hanami tongtong marondos, mangindo pangurupion, sonanah hanami menghadapi, boi mencari solusi, janah tongtong marpangarapan hubamu, ase Ham na manolong mambantu hanami bani haganupan aha pe na ihadapi hanami. Itonggohon hanami homa, Tuhan, age haganup kegiatan bani kuriamu. Tongtong ma Ham na mambere ringgas ni uhur hubannami haganupan. Ase ibagas tanggung jawab pakon na marhabiaran hubamu hanami, boi mandalankon horja pakon tanggung jawab na ondos bannami romban hubani harosuhmu. Tuhan, sihol tongkin nari hanami mambogei hatamu Ambilan na Madear na ipadas ni Bapa John Lukman Purba. Ham ma homa na mambuka uhur pingkiran nami, na mamampuhon hanami, ase boi iarusi hanami, janah iaplikasihon hanami bani goluh nami, bani bohal nami na laho mandompakkon ari ni goluh nami. Pargogohi Ham ma homa, Tuhan, Bapa on, pasu-pasu Ham keluargani, pasu-pasu Ham pelayananni, bahkan pasu-pasu Ham pangindoan tonggo ni sidea, Tuhan. Ase ibagas gok malas ni uhur, tongtong sidea bani na laho mamuji pasangapkon Ham. Tuhan, gok dosa palanggaran do hanami, Tuhan. Ibagas toruh ni uhur roh hanami hubamu, ampuni Ham ma hanami bani haganup dosa nami in, janah baharui Ham ma uhur pakon pingkiran nami. Ai sonang dosa lalap ihorjahon hanami, Tuhan, tapi hadearon pakon harosuh ni uhurmu ma ihorjahon hanami bani goluh nami. On ma tonggo nami, Tuhan, hubamu, jalo Ham ma tonggo nami on ibagas goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Lang dong lingod Bamu, Tuhan, talar ganup ididah Ham, marbagei do sanggah nuan silajouan banaus suman, ajari Ham ma au, Tuhan, sai marpangabak na dear, sai adong ibere Ham panorang use mambaen dear, anggo das panorang ni magira hu lambungmu, arap do bueian ma na dear tinadingkonkin sadokah bai goluhkin. Sipata gobir ro sompong bai goluh ni dunia on, Ham sortaliku pitah Ham, holong ma Ham, bastu ma Ham, anggo das panorang ni magira hu lambungmu, arap do bueian ma na dear tinadingkonkin sadokah bai goluhkin. Anggo das panorang ni magira hu lambungmu, arap do bueian ma na dear tinadingkonkin sadokah bai goluhkin. Sadokah bai goluh, sadokah bai goluhkin. Holong ni Jesus na manggomgom ganup kuria na patotapkon hasadaonta, dameini in ma na manrahut paruhuranta idop ni uhur batar-batarta. Kuria na iramoti Tuhan, paima manangar ambilan hita, na ibobankon Bapa John Lukman Purba, mandoding hita use bani doding Haleluya nomor 497, ayat na parlobei pakon ayat na patoluhon. Porsaya ma hita bani tonah ni ambilan, in ma hata ni Tuhanta Jesus in. Na sai mangarap bai Tuhan, simada tuah, jumpahan dame sonang totap ijin. Dodingkon hita ayat patoluhon. Martonggo ma hita. Tarima kasih ihatahon hanami hu Bamu Tuhan. Ibere Ham do waktu bannami Tuhan, berkebaktian bani sadari on. Di mana Tuhan memberikan waktu bagi kami sebagai bapa bisa berkebaktian bersama-sama. Biarlah Tuhan hari ini semua untuk kemuliaan nama Tuhan. Hamba-Mu yang menyampaikan firman Tuhan, berikan kekuatan Tuhan melalui Roh Kudus Tuhan. Berikan hikmat. Hamba-Mu adalah orang berdosa. Mampukan ya Tuhan, supaya firman yang disampaikan menjadi firman yang hidup dan membuat jemaat yang mendengarkan bertumbuh dalam iman. Biarlah itu semua Tuhan, kami serahkan ke dalam tangan Tuhan. Bapa, ini doa kami Tuhan, kami berdoa melalui nama Anak-Mu, Yesus Kristus yang setia. Amin. Salom Bapa Inang. Mohon izin saya membuat ambilan on dalam bahasa Indonesia. Halani lang pala lancar marbahasa Simalungun untuk marambilan. Baik Bapa Inang, ambilan kita dalam hari ini, dalam pesta Bapa, diambil dari anggo bahasa Simalungun, Psalmen 146 ayat 1 das hubani 10. Hubasahon hubanta haganupan. Haleluya, puji ma Tuhan, ale tonduyhu. Sai pujionku do Jahowa, sadokah ahu manggoluh. Sai dodingkononku do Naibata sadokah dong ahu. Ulang ma marhatengeran nasiam bani halak na sangap-sangap, bani anak ni jolma na seng dong pangurupion bani. Roh tapkonsi hosahni, mulak ma ia hu tanoh. Jadi bani ari ai mago ma haganup sura-surani. Martuah ma halak na mambahen Naibata ni si Jakob gabe pangurupini, na marpangarapan bani Jahowa Naibatani. Ai ma sitompa langit pakon tanoh, sonai laut ronsi ganup isini, na manramotkon hasintongan ronsi sadokah ni dokahni, na mamintori halak na iodoh-odoh, na mambere sipanganon bani halak na loheian. Jahowa do paluahkon halak na tartutup. Jahowa do mangungkab mata ni na mapitung. Jahowa do na pajongjong halak na dob ipatunduk. Jahowa do na mangkaholongi halak parpintor. Jahowa do na manramotkon halak panginsolat. Isarihon do halak na tading maetek pakon na mabalu. Tapi ipapelet do dalan ni halak parjahat. Jahowa do manrajai ronsi sadokah ni dokahni, marsundut-sundut do Naibatamu, ale Sion. Haleluya. Ai ma dasni, Bapa Inang. Bapa Inang, kita semua. Anggo ibasa hita ayat 146 on, pastinya memang ada hubungannya dengan ayat-ayat sebelumnya. Di ayat sebelumnya, kalau kita lihat di Mazmur 145, ya, si pemazmur itu merasakan, kalau kita lihat di situ dikatakan, pemazmur merasakan begitu besar kemurahan Tuhan dalam hidupnya. Dan sebelum-sebelumnya juga menceritakan bagaimana peran Tuhan dalam hidup si pemazmur ini, merasakan kebesaran Tuhan. Kalau kita lihat lagi kembali bahwa ini adalah masa-masa orang Israel pasca pembuangan. Artinya bahwa mereka memuji Tuhan, merasakan kemurahan Tuhan, sehingga mereka bisa dibebaskan dari pembuangan pada saat itu. Bapak Inang, kalau kita lihat bagaimana si pemazmur merasakan itu dalam hatinya. Sehingga ada kata-kata haleluya. Bapak Inang, kita tahu juga ya, dalam kitab Mazmur juga banyak menceritakan tentang orang benar dan orang fasik. Pastinya bahwa orang yang bisa menyatakan haleluya adalah orang-orang yang sudah benar di hadapan Tuhan. Orang benar itu siapa sebenarnya? Adalah orang yang benar adalah orang yang telah dibenarkan oleh Tuhan. Orang yang telah merasakan keselamatan yang dari Tuhan. Sehingga ada kata-kata mengatakan, "Haleluya bagi Tuhan. Puji Tuhan." Kalau kita baca di Roma 1 ayat 17, dikatakan ya, "Sebab di dalamnya nyata kebenaran Allah yang bertolak dari iman dan memimpin kepada iman, seperti tertulis, orang benar akan hidup oleh iman." Artinya bahwa orang benar, si pemazmur yang menulis kitab 146 ini adalah orang benar yang telah percaya, merasakan kasih Tuhan dalam hidupnya, sehingga dia bisa menyampaikan kata-kata itu. Artinya, orang benar itu merasakan ada inisiatif Tuhan dalam hidupnya, sehingga dia betul-betul merasakan keselamatan itu. Artinya, memulihkan hubungan antara dia dengan Penciptanya, sehingga bisa dibilang dia adalah orang benar. Kenapa saya harus membahas ini, Bapak Inang? Karena kita tahu bahwa ini adalah dasar yang pertama sekali bisa kita merasakan semua nanti ayat-ayat selanjutnya. Kalau kita masuk di ayat pertama, dalam bahasa Indonesia dikatakan, "Haleluya, pujilah Tuhan, hai jiwaku. Aku hendak memuliakan Tuhan selama aku hidup dan bermazmur bagi Allahku selagi aku ada." Di situ kata-kata puji Tuhan adalah bagaimana ungkapan seorang beriman. Itu dalam ungkapan iman. Bukan hanya kata-kata karena ada mulut saja, tapi ada dari jiwa yang paling dalam mengatakan, "Haleluya, puji Tuhan." Walaupun banyak pergumulan, "Haleluya, puji Tuhan." Karena melihat konteks ini adalah dia dari setelah masa pembuangan, artinya itu lebih kuat lagi bahwa mereka keluar dari pembuangan, diselamatkan oleh Tuhan. Itu ungkapan yang besar sekali. Dikatakan di ayat kedua juga, "Selagi aku ada." Artinya bahwa itu terus-menerus dalam hidup kita, kita harus memuji Tuhan, mengucapkan haleluya. Ada progresif di situ ya. Karena kalau kita sudah mati, tidak ada waktunya lagi. Tidak ada waktunya lagi kita untuk memuji Tuhan. Sebenarnya tujuan hidup kita diciptakan Tuhan adalah untuk memuliakan Tuhan. Tidak ada tujuan yang lain. Artinya bahwa pencipta yang diciptakan tergantung penciptanya mau dilakukan apa pun. Wajib kita mengatakan bahwa terus kita memuji Tuhan, memuliakan Tuhan. Bapak Inang, kalau kita lihat selanjutnya di ayat 3 dan 4, ya. Janganlah percaya kepada para bangsawan, kepada anak manusia yang tidak dapat memberikan keselamatan. Apabila nyawanya melayang, ia kembali ke tanah. Pada hari itu juga lenyaplah maksud-maksudnya. Kita kadang melihat ya, melupakan peran Tuhan dalam hidup kita. Kadang kita lebih stres menghadapi kalau kita ditolak orang daripada kita berbuat dosa. Tapi di sini dikatakan sebagai seorang pemazmur, jangan percaya kepada bangsawan. Jangan percaya kepada kekayaan, jabatan. Karena hanya Tuhanlah yang bisa diandalkan. Sehingga dasar kita terus memuji Dia. Pada zaman itu, mungkin orang bisa mengandalkan dirinya kepada pemerintah pada saat itu. Mungkin sekarang apa yang bisa kita andalkan? Mungkin Bapak Inang jabatan di kantor, mungkin ya, mungkin kekayaan kita, harga diri kita, mungkin ada juga benda-benda yang kita andalkan, gitu ya. Itu tidak bisa kita andalkan. Tapi Tuhanlah yang bisa kita andalkan. Artinya bahwa mereka, orang Israel, diselamatkan karena mengandalkan Tuhan, bukan kekuatan mereka. Di ayat 4 dikatakan juga bahwa kalau kita mengandalkan manusia di luar Tuhan, tidak ada gunanya. Saya melihat di ayat, kalau kita baca di Kejadian 3 ayat 19, bahwa manusia diciptakan dari debu dan akan kembali kepada debu. Dan itu fana adanya. Bapak Inang, tidak ada bisa kita merasakan bahwa mengandalkan di luar dari mengandalkan Tuhan. Yakinlah. Sebagai orang percaya dan sebagai orang telah diselamatkan, mari kita sama-sama mengandalkan Tuhan. Di ayat 5 juga dikatakan, Bapak Inang, berbahagialah orang yang mempunyai Allah Yakub sebagai penolong, yang harapannya pada Allahnya. Dialah yang menjadikan langit dan bumi dan laut dan segala isi yang tetap setia untuk selama-lamanya. Ada kata berbahagia. Tadi kita menceritakan bagaimana kita mengandalkan Tuhan. Harusnya kita berbahagia. Ada Allah Yakub sebagai penolong. Penolong di sini bagaimana mereka bisa bebas dan ada perlindungan dari Tuhan. Dan Dia setia, di mana Dia adalah pencipta langit dan bumi. Adakah yang lain yang bisa kita andalkan daripada Tuhan pencipta langit dan bumi ini? Nggak ada alasannya. Kadang kita, kalau kita berdoa saat teduh, kita bisa merasakan, "Tuhan, Kau pemilik dunia ini. Semua dalam kontrol Tuhan, mengendalikannya. Apa pun bisa Kau lakukan. Berkuasa atas segala sesuatunya." Sehingga itu kita harus bertanggung jawab, Bapak Inang, dengan alam ini juga. Artinya, di sini dikatakan bahwa Allah itu setia kepada ciptaannya. Alam ini, menjaga alam ini, itu peran Tuhan besar sekali. Walaupun manusia mungkin sering melakukan sehingga merusak alam. Di mana Allah yang setia kepada alam ini, apalagi kita adalah ciptaan Tuhan yang segambar dan serupa, pastinya Allah lebih setia kepada kita. Sehingga tidak ada alasan bagi kita, Bapak Inang, untuk tidak mencintai lingkungan kita. Tidak ada alasan untuk tidak memberikan yang terbaik kepada alam ini. Saya pengalaman di kantor kami ada pengurusan izin lingkungan. Dan itu butuh waktu, hampir 2 tahun baru selesai. Artinya bahwa pemerintah sebagai wakil Tuhan, bahwa kalau kita ikutin semua syarat-syarat itu, mungkin nggak bisa kita lakukan. Banyak hal yang bisa tidak dilakukan. Tapi itulah yang standar, sehingga lingkungan ini tidak akan tercemari. Mari kita sama-sama, Bapak Inang, melihat bahwa peran sebagai orang yang diciptakan Tuhan, orang yang tujuan memuliakan nama Tuhan, untuk juga memuliakan alam ciptaan yang lain. Bapak Inang, kalau kita lihat juga selanjutnya, ayat 7, saya bacakan buat kita semua, yang menegakkan keadilan untuk orang-orang yang diperas, yang memberi roti kepada orang-orang lapar. Tuhan membebaskan orang-orang terkurung. Tuhan membuka mata-mata orang buta. Tuhan menegakkan orang yang tertunduk. Tuhan mengasihi orang-orang benar. Tuhan menjaga orang-orang asing, anak yatim dan janda ditegakkan kembali, tetapi jalan orang fasik dibengkokkan-Nya. Di sini Tuhan juga hadir sebagai pembela bagi orang-orang yang berduka. Bergumul atau duka diberikan adalah bagian dari bagaimana kita diuji oleh iman kita. Saya mengalami banyak pergumulan, pasti Bapak Inang juga banyak mengalami pergumulan. Bapak Inang, bahwa pergumulan itu dijadikan kita untuk terus beriman. Tidak ada yang apa namanya, tidak ada yang sukses tanpa ada proses-proses di situ. Artinya bahwa bagaimana kita mengandalkan Tuhan, walaupun dengan pergumulan, pasti kita akan dikuatkan. Pernahkah kita, Bapak Inang, mengatakan saat kita punya pergumulan, "Puji Tuhan, haleluya, puji Tuhan"? Ada lagi pergumulan yang lain, "Haleluya, puji Tuhan." Bukan kita mau menantang sih, tidak ya. Tapi paling tidak kita ada semangat, ada energi baru menghadapi pergumulan itu. Sehingga dengan itu kita tertantang terus mendoakan. Mungkin juga ada yang memusuhi kita, kita doakan juga. Itu adalah karena kita merasakan bagaimana Tuhan berkenan dalam hidup kita sehingga ada rasa-rasa seperti itu dalam hati kita. Iman yang paling kuat dalam diri kita sehingga itu muncul bertahan menghadapi pergumulan-pergumulan. Banyak bisa kita lihat contoh-contoh, Bapak Inang. Kalau di dalam Alkitab banyak sekali contoh-contoh tentang bagaimana mereka menghadapi pergumulan, tapi Tuhan tuntun terus sehingga mereka bertumbuh dalam iman. Bagaimana Musa dalam pergumulannya untuk membawa Israel sampai ke tanah Kanaan. Banyak sekali pergumulan di situ. Bagaimana Daniel, tantangan yang besar sekali mempertahankan imannya sampai dia mau dibunuh. Bagaimana Yusuf dan cerita tentang Ayub juga. Bagaimana kita bertahan dalam seperti itu? Adalah karena terus kita mengatakan, "Haleluya, puji Tuhan." Bersyukur bahwa ini terjadi karena kekuatan dari Tuhan, karena pimpinan Tuhan. Di ayat 10 dikatakan, "Tuhan itu Raja untuk selama-lamanya. Allahmu ya Sion turun-temurun. Haleluya." Di sinilah kita tahu bahwa tindakannya, tindakan Allah dalam hidup kita, dari mulai kita lahir sampai hari ini, layaklah kita mengatakan, Bapak Inang dan kita semua, bahwa Tuhanlah yang kita hormati dan muliakan, membuktikan bahwa Dia adalah Raja dari segala raja. Mari, Bapak Inang, kita merasakan itu. Saya mencatat di sini ada beberapa refleksi bagi kita dari ayat-ayat yang telah tadi kita bicarakan, kita sampaikan. Mari kita melihat diri kita, apakah kita termasuk orang yang benar yang diimani oleh si pemazmur ini. Mari kita lihat, Bapak Inang, isi hati masing-masing. Apakah kita bisa seperti pemazmur ini? Apakah kita termasuk orang yang benar yang disampaikan di sini? Apabila kita sudah beriman, pastilah kita bisa merasakan kata haleluya itu. Puji Tuhan, haleluya, puji Tuhan. Karena kita telah dibenarkan oleh Tuhan. Setiap orang benar, kalau ada pergumulan, akan mengandalkan Tuhan. Mari kita mengandalkan Tuhan dalam setiap pergumulan kita. Setelah kita mengatakan, "Haleluya, puji Tuhan," ada pergumulan, hadapi lagi dan "Haleluya, puji Tuhan." Pasti akan Tuhan arahkan, Bapak Inang, akan bagaimana selanjutnya hidup kita ini. Mungkin ada pada saat kita sharing sama orang lain, pada saat kita saat teduh, atau ke gereja seperti ini, atau dengar firman, di mana pun, itu membuat kita akan ada suatu waktu titik nanti kita dengan pergumulan yang sedih dalam hidup kita. Aku harus kuat. Aku harus mampu nih. Pengalaman yang kami pernah lalui, waktu kami berdoa, waktu masih di Surabaya mau pindah ke Medan. Saya merasakan itu, kami terus berdoa, "Tuhan, kalau memang Tuhan menginginkan kami pindah ke Medan, pasti Tuhan akan pindahkan." Setelah bergumul dan berdoa, akhirnya Tuhan tunjukkan, apa namanya, rencananya sehingga kami bisa pindah ke Medan. Tidak hanya saya yang bisa pekerjaan saya pindah ke Medan, tapi termasuk istri saya juga bisa pindah ke Medan. Pekerjaannya juga. Itu adalah suatu hal yang kita syukuri. Mungkin orang lain tidak terlalu ini, tapi kalau kami mensyukuri itu, artinya kesempatan bisa pindah dua-duanya dan dapat pekerjaan di Medan. Itu adalah suatu yang syukur. Yang besar yang kita rasakan. Bapak Inang, ambilan kita hari ini adalah temanya mangkaholongi tanoh pakon isini. Bagaimana kita mencintai alam ini sebagai orang benar, sebagai orang percaya, kalau kita tuh tidak mencintai penciptanya? Artinya bahwa kalau kita mencintai penciptanya, pencipta alam ini, pastinya kita akan mencintai alam ini. Kalau kita tidak mencintai alam ini, pastinya kita tidak mencintai penciptanya gitu. Jadi jelas dulu kita harus mencintai penciptanya. Kita mencintai Allah dalam hidup kita, sehingga kita wajib untuk mencintai alam ini. Pasti itu nggak usah ditolerir-tolerir lagi, itu akan kita cintai. Bapak Inang, kita juga sebagai bapa dalam rangka pesta Bapa pada hari ini. Kita tadi banyak berdoa juga, didoakan bagaimana bapa menjadi inisiator. Bagaimana bapa menjadi imam dan teladan di dalam keluarga. Terhadap keluarga kecilnya, anak-anak dan istri dan mungkin siapa yang ngajar tinggal di rumah. Apa kita menjadi teladan di situ? Apakah kita harus hidup sendiri, misalnya firman yang ada kita rasakan tapi kita nggak bagikan, atau mungkin juga orang di keluarga kita tidak pernah kita sampaikan firman Tuhan atau pernah kita injili misalnya, percaya kepada Tuhan atau tidak diajari berdoa. Tapi biarlah momen ini, Bapak Inang, saya yakinlah, artinya Bapak Inang sebagai bapa, mari kita sama-sama untuk bagaimana kita menyelamatkan keluarga kita. Kalau kita lihat, peran bapa sangat besar dalam keluarga Kristen dan juga dalam bangsa ini. Peran bapa mempengaruhi sekali. Sehingga bapa itu seharusnya, ya, dapat pembinaan lebih daripada yang lain. Karena perannya besar sekali. Pasti mempengaruhi ekonomi, mempengaruhi yang lain. Mempengaruhi kemakmuran bangsa juga begitu. Jadi perannya besar sekali. Dan peran-peran kita sebagai bapa besar sekali. Bapak Inang, sebelum saya mengakhiri khotbah ini, kata-kata terakhir saya bacakan buat kita semua. Orang tidak percaya Tuhan, hidupnya akan berakhir seperti bunga rumput yang layu lalu lenyap. Tapi orang yang bersandar kepada Tuhan, hidupnya akan berakhir seperti biji gandum yang jatuh ke tanah dan mati, namun tumbuh kembali dan menghasilkan buah yang banyak. Orang percaya dan orang yang tidak percaya sama-sama akan mengalami akhir hidupnya. Tapi yang satu berakhir dengan sia-sia dan yang lainnya berakhir dengan penuh makna. Di mana kita pada saatnya nanti? Amin, kita berdoa. Bapa, kami bersyukur, Tuhan, untuk firman yang disampaikan. Bapa, kami tahu, Tuhan, bahwa firman ini firman yang belum layak, Tuhan. Tapi Engkaulah yang melayakkan hamba-Mu, sehingga firman ini yang telah didengar oleh semua orang yang menyaksikan, Engkau memberkati. Bila Roh Kudus Tuhan mengajari, melengkapi, Tuhan, firman itu, sehingga itu berbuah dan bertumbuh, dan akhirnya menggerakkan kami menjadi anak-anak terus, Tuhan, dan saksi bagi banyak orang. Bapa, kami berdoa kepada-Mu. Kami sebagai bapa, Tuhan, tantangannya besar dalam setiap pergumulan dalam keluarga-keluarga. Apa yang dilakukan bapa, itu yang dilakukan anak-anaknya. Kami berdoa kepada-Mu, Tuhan, biarlah bapa menjadi imam dan teladan, sehingga mempengaruhi keluarga yang takut akan Tuhan. Sehingga mempengaruhi keluarga besar, sehingga mempengaruhi gereja kami ini, Tuhan, sehingga mempengaruhi masyarakat kami dan bangsa kami. Biarlah Bapa hadir sebagai Bapa yang takut akan Tuhan, menjadi saksi dan berkat bagi banyak orang. Kami serahkan ke dalam tangan-Mu, Tuhan. Bapa, ini doa kami. Kami berdoa di nama Anak-Mu, Yesus Kristus yang setia. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14, sonon nini: Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta, sanggah manggalang on, mandoding hita humbani Haleluya nomor 406, ayat 1 pakon ayat 3, hatahononta diatei tupa ma di negaranta tanoh na lambut. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu, na gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujion nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami. Amen. Ganup binere-Mu in tonduy pakon angkulangku. Ganup binere-Mu in tonduy pakon angkulangku. Ham Naibata siramotkon sagala na porsaya, Naibata simada hagogohon ampa hapansingon. Tambahi janah paganda Ham ma hauhuron na humbamu ibagas hadirionnami, ase boi hanami manaluhon sagala hisap-hisap na laho salpu, janah tongtong poltik manjolom arta na totap in, ronsi das hubani ujungni. Balosi Ham ma tonggonami, marhitei Jesus Tuhan na manggoluh ampa siparkuasa, ibagas hasadaon pakon Tonduy Napansing, sitolu sada sadokah ni dokahni. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon. Laho ma hita janah hagigihon nasiam ma na jahat, haholongi nasiam ma na madear, anjaha pajongjong nasiam ma uhum i horbangan. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen. Selamat hari Minggu ma banta haganupan. Selamat Pesta Bapa. Terima kasih, horas banta haganupan. Dong dipecah. Ya, terima kasih. Halani sadari on ai ma hari ulang tahun bani pesta Bapa. Jadi hubani hita pagori ni kuria na adong ijon, ase ulang mulak lobei hita, halani adong do isiapkon na songon makan siangta bani sadari on. Jadi ijon ipangindo hanami ase haganup pengurus seksi Bapa ase roh ma hu lobei on untuk membuat acara seremonial tokin ulang tahun Bapa. Bani pengurus seksi Bapa. Ya, ase ipasirsir lobei kue ulang tahun. Untuk tim musik dan singer siap-siap untuk lagu Selamat Ulang Tahun. Cek. Haganup pengurus Bapa ase masuk ma lobei on, sonai homa hubani PMJ, PHMJ untuk mendampingi. Ya, dear ase ijolo hanami homa untuk na mewakili seksi, humbani seksi Bapa, ita. Adong roh? Seksi wanita, sekolah minggu pakon seksi naposo. Inang, mewakili wanita, seksi wanita. Maria ma nasiam, ise na hujon. Seksi pemuda, seksi naposo. Seksi naposo pakon seksi sekolah minggu. Idilo hanami homa untuk na mewakili seksi lansia. Lansia. Ya, jadi domma dong ijon haganupan, pengurus Bapa, PHMJ, na mewakili seksi, seksi inang, seksi na maposo, seksi sekolah minggu, pakon seksi lansia. Ya, domma hadir haganup. Dear, ase sebelum mandoding, ase Ya, ase rapat ma nasiam. Udah full. Di baris pertama aja, di lantai, ya, yang di bawah supaya bisa bergabung. Oke, ya. Dear, ase mandoding hita, selamat ulang tahun. Tepuk tangan semuanya, bagi yang mengetahui lagunya, boleh kita bernyanyi bersama-sama. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun kami ucapkan padamu. Selamat panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Kami selalu berdoa agar kau tetap setia pada Yesus Tuhan dan Raja kita. Kami mengucap syukur atas pertolongan ini. Padamu seksi Bapa, selamat ulang tahun. Kita nyanyikan sekali lagi, selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun kami ucapkan padamu. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Kami selalu berdoa agar kau tetap setia pada Yesus Tuhan dan Raja kita. Kami mengucap syukur atas pertolongan ini. Padamu seksi Bapa, selamat ulang tahun. Ya, kami mengundang untuk ketua seksi Bapak untuk meniup lilin, tapi pakai buku saja seperti ini ya. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, kita nyanyikan. Kipas lilinnya ya. Oh, bukan tiup lilinnya, kipas lilinnya. Kipas lilinnya, kipas lilinnya, kipas lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kue, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Ya, ipangindo hanami hubani ketua pemuda untuk mambere sahap bani Bapak Jasudi Damanik, ase ibere hanami panorang. Salom ma banta haganupan. Jadi, parlobei hita mangkatahon tarima kasih bani Tuhan, halani domma mardalan kebaktianta kaitan dengan hari ulang tahun atau Minggu Pesta Bapa GKPS na iadongkon i GKPS Padang Bulan on. Jadi hubani nasiam ganup na mandukung kegiatan on, halani bani acara on Bapa do sipartugas bani kebaktian Minggu, hanami humbani pengurus padaskon tarima kasih. Sonai homa hubani nasiam terlebih PHMJ nami, sonai homa pembimbing, penasehat oge istilahni, pembimbing seksi Bapa na dob mendukung ganup horja Minggu seksi Bapa ibagas sadari on. Sai andohar bani ari-ari na laho roh, patahon sonai halani sataun on bahkan hampir 2 tahun on mandek do kegiatan ni seksi Bapa sonai das bani panorang on, ai ma halani situasi COVID-19, lang boi hita mengadakan kegiatan yang sifatnya untuk berkumpul, walaupun sebenarnya niat dan keinginan seksi Bapa kami melihat sangat-sangat mengharapkan dan sangat-sangat membutuhkan adanya pertemuan-pertemuan atau acara kebersamaan. Semoga sebagaimana tadi disampaikan, kalau situasi COVID saat ini khusus di Kota Medan sangat-sangat menurun, sangat rendah, sehingga pada tahun-tahun, pada waktu yang akan datang kita membuat kegiatan seperti saya sampaikan di seksi Bapa, Habis Covid, mari kita gas kegiatan Seksi Bapa GKPS Padang Bulan. Jadi salinari padasan nami, tarima kasih ma hubani hasirsihonta bani acara ibagas sadari on. Horas ma banta haganupan. Shalom. Horas, terima kasih. Minta maaf hanami, hanani nongkan ai hudilo ketua pemuda tene, hape ham ketua bapa. Songon anak muda ge hudidah, jadi huagak pemuda dope. Ya, dear, terima kasih. Sonari bere hanami panorang untuk mewakili seksi. Jadi nasiam seksi wanita, seksi lansia, pakon seksi pemuda, mariah ma nasiam, ise ma nasiam na mewakili salah sada mewakili seksi membere sahap mengucap selamat ulang tahun hubani seksi bapa. Tarima kasih bani Tuhan, tarpuji ma Tuhan bani pelayanan ni haganup bapa bani panorang on. Hanami na mewakili jemaat, mangkatahon tarima kasih bani Tuhan, halani jorgit sehat do nasiam bapa, na boi mambobahon kebaktianta bani panorang on. Halani in, selamat hari Minggu Bapa ma hubanta haganupan, janah andohar ma nasiam bapa jadi tongon-tongon bapa siboan dame, pakon bapa pangguruan ma nasiam bani haganup keluarga, sonai homa bani kurianta, ase tongon-tongon nasiam sebagai imam, ipasu-pasu Tuhan ma nasiam margogo mandalankon tugas pakon tanggung jawab na binere ni Tuhan hubani nasiam. Hanami mewakili mangkatahon, selamat Minggu Bapa, anjaha selamat kebaktian Minggu Bapa na ibaen nasiam, andohar makin maju hu lobian ni ari on, songon sahap ni ketua bapa nongkan ai tene. Andohar ma hu lobian ni ari on, makin maju ma torus pelayanan pakon horja ni bapa i tonga-tonga ni kurianta. Tarima kasih ma. Ya, tarima kasih hubani na mewakili hubani seksi inang. Sonari ibere hanami panorang hubani na mewakili PHMJ, ibere hanami hubani Bapak Sintua Surya Sembiring. Terima kasih hubani Bapa Sintua Moris na dob mambere panorang. Kuria na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, hubanta parhorja majelis jemaat na dong i gereja, pakon nasiam na mandihuti hun ianan nasiam bei, haganup pengurus seksi na dob jongjong ijon, tumpuan nomi pakon lansia, hanami mewakili PHMJ padaskon selamat ulang tahun hubani nasiam, hubanta haganup bapa. Lang pitah hubani nasiam, tapi hubanta haganup bapa. Jadi tonggonta, ase bapa gabe usihan i tongah-tongah ni rumah tangga. Tonggonta, ase bapa boi gabe pasu-pasu ibagas parhorjaan pakon pangidangion na ihorjahon hita. Tarima kasih nangkon ai domma ipadas ketua seksi bapa, sada harapan tene pangarapan bani ari-ari na roh on. Tonggonta ma ai, andohar salpu ma Covid-19, ase boi mulak use hita songon na somal mandalani ibadahta bani ari-ari na roh on. Sahali nari, Tuhan ma mamberkati haganup hita bapa, nasiam na i gereja, pakon nasiam na mandihuti i rumahta bei. Tuhan Yesus ma mamasu-masu hita, sehat janah jorgit ma hita bani ari-ari na roh on. Tarpuji ma Tuhan Jesus. Terima kasih. Ya, terima kasih hubani na mewakili hubani PMJ. Sonari das ma hita hubani kata sambutan atau pe kata ucapan selamat na hubani pembimbing seksi bapa, ai ma Bapak Sintua Edison Purba, sekaligus mambaen tonggo manganta. Ya. Ucapan selamat ulang tahun sekaligus mambere tonggo mangan. Ya, jadi selamat ma banta bapa ganupan. Songon harapan ni PHMJ-ta, Bapa Porhanger nongkan ai, jadi imam siboan dame ibagas goran ni Tuhanta Tuhan Jesus ma hita haganupan. Ai ma tonggonta. Andohar marhitehon ni pesta bapa sadari on, lambin bertumbuh kita ibagas haporsayaonta masing-masing. Jadi sonai ma humbannami, nongkan ai domma ipadas ketua seksi bapa, bahasana halani anggo domma redup atap pe memungkinkan halani lang adong be COVID na serius, mungkin kegiatan seksi bapa holi boi ma ibaen lebih aktif. Terima kasih ma. Jadi halani domma sirsir sipanganon tene. Iya, jadi paima mangan hita ase martonggo ma lobei hita. Martonggo hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na maringanan i nagori atas, Bapa paridop ni uhur na tarsulur, na itandai hanami marhitehon ni goran ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhan sihophop hanami. Terima kasih Tuhan, ibagas sadari on, ibere Ham panorang na jenges bani kuria nami i Padang Bulan on, marhitehon ni na marrayahon pesta seksi bapa na pa-26-hon. Domma ibogei hanami hatamu na pinadas ni jokjokmu humbani bapa, janah bapa do haganupan na mangidangi. Pasu-pasu Ham sidea Tuhan haganupan, tambai Ham pasu-pasumu ibagas pelayanan ni sidea, ase bani ari-ari na laho roh, haganupan seksi bapa boi mambere uhur marhitehon ni gogoh na humbamu marhitehon Tonduy Napansing in, laho mambaen pelayanan bani sekitar ija pe sidea maringanan Tuhan. Sonai homa age hubani haganupan PHMJ nami, ronsi haganupan majelis na adong i kuria nami i Padang Bulan on Tuhan. Pargogohi Ham haganupan sidea bani na laho mangkorjahon horja pelayanan domu hubani harosuh ni uhurmu. Tongkin nari Bapa sihol hanami manjalo sipanganon pakon siinumon. Ibani malas ni uhur nami mangadongkon pesta seksi bapa on. Ase paima hanami mangankon pakon manginum na dob tersedia Tuhan. Sihol uhur nami sai Ham ma parlobei mamasu-masu in haganupan, baen Ham ma in gogoh na baru bani nami, baen Ham ma in gabe mangkorhon kesehatan bani angkula nami Tuhan. Tarima kasih ma Bamu, ipadas hanami pangindoan nami on, tonggo nami on marhitehon ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhan sihophop hanami. Amen. Iya, jadi halani domma salosei acara seremonialta, ase dear hita ase hundul hu tempat ingananta bei untuk mangan siangta, adong do ipasirsir seksi bapa i luar, berbentuk nasi kotak. Jadi anggo na laho sihol mangan, boi ibuat i luar,